świętujemy Dzień Babci i Dziadka. Najcudowniejsze święto. Odkąd pamiętam, mówiono mi zawsze, że rodzice są od wychowania, a dziadkowie od rozpieszczania. I to jest chyba prawda. Tak, dzieciaczki? Tak! No właśnie, i w podziękowaniu za to rozpieszczanie, za tą cudowną miłość, którą Państwo dajecie swoim wnukom, chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia i wytrwałości w dawaniu tej miłości wnukom. Na dzisiejszej uroczystości gościmy także przedstawiciela Rady Miasta, panią sekretarz Halinę Wykę. I może oddam głos? No to ja się dołączę do tych pięknych życzeń i wiadomo, oprócz zdrowia i siły do rozpieszczania wnuków, życzę jeszcze jak najwięcej powodów do dumy i radości z dokonań wszystkich wnuków. Także wszystkiego dobrego, a ja myślę, że najpiękniejsze życzenia popłyną z wszystkich dzieciaków. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Ja bym chciała tylko jeszcze powiedzieć, że dzisiaj przedstawimy dla Państwa przedstawienie pod tytułem Staroświeczka. Czy aktorzy już są gotowi? Tak. W takim razie zaczynamy. Radości tak wiele,
łóżku ty mój najmilszy, uśmiechnij do mnie się. Nawet chmureczka mała, obłoczek zmienia się, przed do mnie wróga, on także cieszy się. Słońce radości tak wiele niosła i w życie me. Przed łóżku ty mój najmilszy, uśmiechnij do mnie się. Słońce radości tak wiele niosła i w życie me. Przed łóżku ty mój najmilszy, uśmiechnij do mnie się. Co do ciebie.
Tunel tu, tunel tam, tylko przez nią dobrze znam.
tak na ciebie calineczko i myślę, że z miłą idealną domą dla mnie. To ty na to maleńko. Tu nie wiem. Chciała, to nie byle co zostać panią kretową. Ale nic nie mów, calineczko. Wiem, jak bardzo się cieszysz. No to już wszystko ustalone. Ślub odbędzie się za tydzień. Bardzo się cieszę. Zrobiło się już późno. Pójdziemy już. Do zobaczenia, słuchajcie. Do widzenia, miłe panie. Ale ciężki dzień. Pora spać, calineczko. Jak łatwo pewnie ci zimno, jesteś spełniona. Przyniosłam ci koszy i trochę wody. Dziękuję ci, moje dziecko, od razu mi leży. Będę się tobą opiekować. Moją pomocą na pewno odzyskasz gości. Będziesz mogła jakoś pięknym dasem. Do zobaczenia. Calineczko, czas wstawać. Dzisiaj będzie się pić krepel. Lecisz po innej, Bogu dziękować za takiego męża. O, ja nie szczęśliwa, żegnę ciepło słoneczko, szepnajcie rosnące kwiaty. Poleć ze mną, calineczko, nie dam się skrzywdzić. To przecież ty uratowałaś mi życie. Wsiadaj, nie traćmy czasu, przed nami długa droga. Mniejsza od okruszka.